Komisaun B Parlamentu Nasionál rekomenda governu atu fasilita ekipamentu ba servisu Polísia Marítima hodi kontrola peska ilegál. Relasiona ho peska ilegál ne'ebé tuir dadus tinan 2023 nian, kuaze ikan sira iha tasi laran lakon tonelada millaun 20, ne'ebé konverte ho osan bele to'o millaun 22. Sesta-feira ne'e, Komisaun B Parlamentu Nasionál, liuhusi Deputadu Luis Roberto, husu governu, ministériu relevante, tenke apoia fasilidade ba PNTL, liuliu Unidade Polísia Marítima, hodi fasilita patrullamentu iha tasi klaran, tanba durante ne'e labele halo asaun ruma iha tempu kalan, tanba menus fasilidade. Tanba ida-ne'e maka hanesan Komisaun B sempre fó hanoin ba iha governu, ministériu ne'ebé hola parte ba ida-ne'e, para atu kria ninia fasilidade ba ita-nia seguransa sira, liuliu ba iha marítima sira. Marítima sira, de vez em quando, ami de vez em quando tun ba kraik halo fiskalizasaun mós, de vez em quando fasilidade ba sira ne'e ladún iha. Importante kria fali ba hanesan ho sira ne'ebé mak halo patrullamentu ba iha ita-nia tasi ne'e. Ne'e fasilidade la iha. Entaun ema halo illegal fishing ne'e kuandu kalan boot ruma ka mai iha to'o dalan klaran ne'ebá, tasi klaran ne'ebá, ita-nia seguransa sira, marítima sira mak hamriik iha liur de'it, inklui ita-nia komunidade sira, balu mós haree mai hato'o ba iha ita-nia seguransa marítima sira, mas de vez em quando sira la halo buat ida tanba la iha fasilidade. Imposivel atu ba klaran ne'ebá, ita atu halai ba de'it, ne'e labele. Entaun, ida-ne'e maka governu, ami parlamentu mós ezije ba governu, liuliu ba iha Ministru Defeza no Seguransa, atu bele, hodi bele toma ona responsabilidade ba ida-ne'e, para halo ona, hanesan para ba jestaun ne'e, importante fasilidade ba ita-nia marítima sira. Antes ne'e, Komandante Komponente Navál, Komodoro Higino das Neves deklara, Sentru Operasaun Marítima funsiona durante oras 24 nia laran, hodi identifika peska ilegál iha territóriu tasi, maibé la iha meius ka ró hodi fasilita atua atividade peska ilegál iha tasi laran. Entretantu, sidadaun husi nasaun barak mak kontinua hala'o atividade peska ilegál iha tasi Timor. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.